Kami dari SMA Negeri 1 Teluk Sebung. Kami dari kelas 12 IPA 1 akan memperkenalkan diri. Nama saya Rizky Joshua Putubu. Dan saya Wahid Septian. Dan saya Ida Puspa Meningkat. Dan saya Maudi Indah Putri Maulana. Dan saya Laini Rianti. Kami akan memberitahukan cara untuk membuat alarm banjir sederhana. Ini ada bahan-bahannya, bisa dilihat. Sebelum masangnya kita harus membolongkan dulu kotaknya. Membolongkan. Ini ada dua. Dibolongkan dua sesuai dengan kawatnya yang kecil. Ini lampu ini bagian sebelah sini ada positif dan sebelah sini negatif. Kalau dicabut ini bisa dilihat nanti ada yang panjang. Panjang itu positif dan pendek itu negatif. Terus bagian positifnya yang panjang tadi disambungkan dan kabel yang ini. Dan kabel yang ini. Di kabel yang ini kita menggunakan tutup botol untuk melekatkan kabelnya. Seperti ini bisa dilihat. Menggunakan dua tutup botol. Di samping itu ada ini lagi. Ini disambungkan ke bagian negatifnya, bagian negatif lampu, untuk menyambung ke kabel yang baterai yang negatif. Dan ini bagian dari yang negatif tadi disambungkan ke sini, menjadikan dua buah kabel. Ini adalah untuk nanti agar dia naik menyentuh kabel yang ini, agar dua lampu ini dapat hidup. Ini lampu yang pertama, lampu awal, dan apabila udah sampai di sini, lampunya akan hidup dan alarmnya akan berbunyi seperti yang akan kami praktekkan nanti.